tere! Mina olen Sandra Jõgeva ja ma juhin uut saatesarja, mille pealkiri on Kultuuritehas. Suures osas on see üles võetud Kultuuritehases Polumer Tallinnas, aga me läheme siit ka välimissioonidele. Ja 1-2 korda kuus räägime peamiselt kaasaegsest kunstist, tutvume erinevate kunstnikega ning toimuvad vestlusringid kaasaegse kunsti koha pealt olulistel teemadel. Tänase vestlusringi teema on sotsiaalne kunst. Külalised on kunstnik ja kunstiakadeemia õppejõud Tanja Muravskaja. Tere! Mari Kartau, keda varem tunti nime all Mari Soobolev, kes on kunstnik, kriitik ja kuraator. Tere. Kes on ühtlasi kirjutanud väga teravalt sotsiaalset kunsti kritiseeriv artikli, mis ilmus 2010 vist aprillis Eesti Ekspressis. See artikkel on tekitanud palju poleemikat. Marko Laimre, kes on konseptuaalne kunstnik, kuraator, õppejõud, fotokateedri juhataja kunstiakadeemias ja ma arvan, et võib öelda, et ta juhatab oma õpilasi konseptuaalse kunsti poole. Nii, samuti on Tanja Muravska ja Marko Laimre õpilane. Ja sotsioloog Marian Pajumets, kes on Tallinna Ülikooli õppejõud ning doktorant ja kes on oma erialases töös uurinud nii eestlaste suhtumist prostitutsiooni, töö- ja pereelu ühildamist kui viimase teemana mehelikkust. Ma arvan, et selline seisukoht, et muusika peaks pakkuma ainult muusikutele, teadus peaks pakkuma ainult teadlastele, kunst peaks pakkuma ainult kunstnikele, et see on selline väga vaesestav arusaam ühiskonnast. Aga miks on jällegi see peab? Et nagu, vaata, asi on selles, et noh, tore keegi oleks, ei pea enam millegi eest nagu matemaatik, vastutama. Just keegi ei pea millegi eest vastutama. Matemaatik peab nagu jällegi nagu andma ka midagi rahva majandusele, sest et mis asja ta kuramus seal nagu arvutab oma ette nurgas. Sest et kui ta nagu seda ei tee, siis ta on järelikult halb matemaatik. Vaata, ei ole nii. Minu arust kunstil on tänu sellele visuaalsele poolele see võimalus kõnetada teisi ühiskonna gruppe, kes on spetsialiseerunud teistel aladele suurem kui näiteks matemaatikul. Et meie oskus küll, näha, et see on ju see eelis, miks sa selles valdkonnas töötada on ju. Ei ikka raha pärast. Jaa, mulle meeldib oma nägu, eks? Ei, tõsiselt siis ei ole see põhjus. Kas sa oled minuga nõus selle koha pealt, et kunstil on eriliselt head algsed võimalused või hea startipositsioon, et saada ümbritseva maailmaga kontakti? Just läbi selle visuaalse meele, mis on meil nii arenenud inimestena. Ja mis on rahvusvaheliselt mõistetav ideaalist. Ma tahan rõhutada seda, et on olemas selline mõiste nagu visuaalne kultuur, eks ole. Ja kahtlemata, kui sa räägid visuaalsest kultuurist, siis see nii on kunst ja eriti kaasaegne kunst, eks, on sest visuaalsest kultuurist üks osa, mitte kõik kogu visuaalne kultuur. Eks muidu, noh, me ei räägiks kunstist eraldi. Seega, noh, jah, kahtlemata on kõigel visuaalse kultuuri nagu nähtustel väga suur võimalus kõnetada nagu, noh, otseselt ja hästi edukalt. Aga väga palju nagu kunstist on selline, mis noh, seda ei tee. Just miks? Ja ei tee ja ei tahagi ja pole kunagi mõeldudki seda tegema, eks ole. Ja noh, võt jällegi, et kust kohast sa, noh, kui me räägime kunstist nagu üldse, siis on see, et noh, kunst on suhteliselt uus nähtus iseenesest, eks ole. No kuidas? Tänapäeva mõttes on ta väga uus nähtus, kaasaegse kunstina on ta, noh, hakkas täna hommikul. Kas siis on sellist kunsti ja peabki olema sellist kunsti, mis ei peagi nagu, mis peabki nagu podisema seal oma väikses kotis ja olema hermeetiline. Kas te teised olete nõus selle seisukohaga? Igasugust kunsti on olemas ja on sellist nagu, mis täiesti nagu podisebki oma ette nurgas ja millest me suurt midagi ei tea. Aga näiteks oled sa nõus, näiteks on sipelgatel on oma maalikunst. Me ei tea sellest mitte midagi, kui ma Kartsi ja Lorka tsiteerin. Et see on ikkagi pagana huvitav, kuidas need sipelgat seal hakkama saavad oma kunsti. Ei tea. Aga see, et kunstnik, kaasaegne kunstnik võtab näiteks töötuse või mingi asja oma noh, aineseks, kunsti aineseks või teemaks, on täpselt nii nagu kirjanik võtab oma kirjutuse aineseks midagi või võtab seda muusik või teadlane, whatever.
et siin ei ole mitte mingisugust nagu erilisust nagu sellega seoses, eks ole. Ja isegi ka kõige sellistel ajaloos, sellistel podisevamatel aegadel, kui ütleme, et kõige mõtet on asja sugune abstraktne formalism, eks ole. Et kui see oli niisugune in ja trend ja kõik nagu sellega tegelesid, siis tegelikult selle vormist või sellest, mis moodi ta välja näeb, ei saame mitte midagi nagu väga järeldada sellest, mis ühiskonnas ja üldse nagu tegelikult ümbritsevas toimus, aga ta oli kahtlemata sellest väga sõltuvuses ja lähtus sellest. Nii et need asjad ei ole lihtsalt kunstis nii otsesed, ma arvan. Ja see on jube suur lihtsustus, et kui ma tegelen... Ja samas kunsti ei ole illustreering nagu... Jah, et kui ma tegelen näiteks vähemusrahvuste teemaga, et siis võt, et siis ma pean ilmtingimata olema nagu kuidagi mingis teatavas positiivses positsioonis nende suhtes. Et ei, absoluutselt. On võimalik ka täiesti küüniline positsioon või siis nagu antropoloogiline, õudselt palju versioone on asjadest. Aga lihtsalt, et tegelemine näiteks vähemusrahvuse teemaga on lihtsalt üks teema teiste seas, eks ole, millega kaasaegne kunstnik tihti peale tegeleb. Eks? Miks see nii on? Kes on selles süüdi? See on omaette teema. Need teemad on ka, on paar sellist läbivad, äärmiselt populaarsed teemad. Ja ma kardan, et nad on muutunud ka mõnevõrra konjunktuurseks. Näiteks vähemusrahvuste teema, seksuaalvähemuste teema ning sellised üldisemad ühiskonna probleemid, nagu näiteks töötus. Ja mina pean ütlema, et kui ma nägin näiteks Andres Härmi kureeritud töötuse, teemalist näitus kunsti hoones. See oli tööseadus, see oli jah. Seda hullem. See oli natuke keeruline. Töösuhete teemaline. Töösuhete teemalist näitust. Et millega seoses käidi mõningase võiduna välja see, et näituse ajaks loodi üks väga kaheldava väärtusega sotsiaalne töökoht kuuks ajaks, millele kandideeris 60 inimest, siis mul tekis küll selline paralleel, et kui teha näitus kahjurite vastu võitlemisest, kes hävitavad vilja ja selle käigus käia uhkelt välja, et tapeti ka üks hiir. Et see ei ole minu jaoks veenev vabandust. Et samamoodi, et kui ma loen... See on sama demagoogiline, et võtaks näituse raha, mis on kulutatud näituse peale ja jagada selle teine asja on see, et vaata, et kui ikkagi me selle hiire, ühe hiire ära tapame ja me teame, kuidas seda hiir tappa. 200,000 kunstihoone näitus eelarvega. Siis me võime nagu ka järgmine kord, kui see on edukas, tappa 200,000 hiirt, eks ole? Nii et, sa pead kõigepealt just nimelt teada, kuidas maha lüüa ühte kärbest, mitte et kuidas kõikidest pahaastest lahti saad, eks ole? No ega vaata, kui minu... See on suhteliselt tulutu metsas sääskedega näiteks ühe kaupa võidelda. Eks ole, see on nagu lootusetu. Kui ma teen lahti, ma meil... Aga sa jäta löömata, kui kärbes jääb. Ma tahan öelda, see on nagu üldisem küsimus või väide, et kui ma teen lahti, ma mailboksti, siis seal on iga päev umbes 10 erineva näituse avamise kutset ja sellega on alati kaasavast kontseptsioonitekst. Tallinnas avamised? Need ei ole ainult Tallinnas, need on ka Tartus, Pärnus, mõnikord Võru linna galeriis. Ja reeglina selles kontseptsioonitekstis lubatakse uurida, selgitada, analüüsida põhimõtteliselt kõiki inimkonna ajaloo probleeme, mis on olnud. Ja nad on kõik nagu kokku pakendud siin ühte näitusse. Ja tavaliselt, et selle suure jutu peale see, mis seal galeriis või kunstihoones väljas on väga pisike. Võibolla ei peaks lubama kõiki probleeme korraga lahendada ühel näitusel või kunstiteosel. Võibolla see on üldse vale lähenemine. Aga teksti ja kuidas öelda siis visuaalse ja vahe ongi nagu tihti peale päris suur, eks ole. Et sa ei saa öelda, et lubati nagu ühte asja, näiteks loed nagu mingit sünopsist, ütleme, Pärdi mingi teose kohta Alinale näiteks. Siis on sünopsist või pigem nagu noot. Võtad selle plaadi, paned peale, et kuramus, siin pole üldse mingist Alinast juttu. Sõnagi. Seal on, ei oota, kui sa vaatad neid noote, siis seal on nagu ilusti on ju mingi
füraliina kuskil, eks ole, niimoodi veel silbitatult ja siis on noodid hüppuvad üles alla, mis on ju meloodia transkriptsioon, see oli üsna halb näide praegu. No ei. Kõik oli olemas, mis lubati. Kõik lubati sulle nagu noot, eks ole. Ma arvan, et küllab seal ma arvan, et sul on emotsioonid olemas. Et sa jääd nagu nootidega rahule või? Ei, ei, ma olen selles, et enamus neid pressiteateid lihtsalt ei tekita vähimaltki huvi. No pigem ja sellepärast ei tekitagi huvi, et selle ühe näitusega lubatakse nagu lahata kõiki inimkonna ajalo probleeme korraga, et nagu õigustada seda kunstiteost, mis on sinna välja pandud, et seda võibki nimetada sotsiaalseks kunstiks minu mõelest. See on väga iseloomulik, ma praegu tegelen selle õpilaste kaasaegse kunsti triennaaliga, et see on selline iseloomulik vanusegrupile 14-16, kes teevad nagu sellised, tegelevad ka kogu maailma ja oma siis rikka sisemaailmaga ja siis töödnevad tavaliselt välja, et on joonistanud enda näo ja peas on hästi palju asju. See on tegelikult samalaadne mõtlemine lihtsalt kaasaegses kunstis kasutuks natuke teise vahel. Ma lihtsalt nagu teine ajal, et see teie maailm on kuidagi jube vaene, jube mustvalge ja selline ei, ma mõtlen ka see, et kui täiskasunud inimene oma näituse kontseptsioonist samast lähtub, et kas tegu on arengupeetusega, kui ta ei ole mitte 16, vaid 26, 36, 46. Ma arvan, et see on selline sotsiaalne arengupeetus selles mõttes, et kui me räägime siin sellest kunsti populaarsusest, et ei maksa nüüd siin minu artiklit süüdistada ega ka mitte ainult seda, et kõik sotsiaalne või kaasaegne kunst ei ole nii hirmus kvaliteetne, vaid tegelikult peaasi on ikkagi see, et haridus tase Eesti vabariigis ja see kultuurikiht on lihtsalt nii õhukesed, et see ei ole absoluutselt võrreldav nagu Skandinaavia. Mari, aga kas kunagi nõukogude perioodil ei olnud see kultuurikiht piisavalt paks, et inimesed suhestusid kunstiga? No ja ka see kunst, mis et praegu tehaks, on hoopis teistsugune. Just, et millas hetk oli, kui see publik nagu maha jäeti? No see oli see sama hetk, kui inimesed lõpetasid kõigi ilmuvate raamatute ostmise ära ja nii edasi. Aga raamatuid loetakse ju Eestis päris palju. Ei, no loetakse küll, aga et see on nagu see igal ülevaatu näitusel käimine, see oli samasugune traditsioon nagu see, et sa pead nagu ostma kõik raamatud, mis kirjastuses valgus nagu ilmuvad. Et see oli nagu selline üks paradigma, mis toimis väga kaua puhtalt inertsist, aga siis kui tuli see uus kaasaegne kunst peale oma väga erinevates väljendusvormides, siis loomulikult ükski haridusega, avalik arvamusega ajakirjandus ei jõudnud sellele lihtsalt järele. Et see võtab nii ehk naa, üks kõik, kas kunstnikud teevad natuke paremat valvemat kunsti, see võtab nii ehk naa veel aasta kümneid, et nagu Eesti publik üldse aga hakkaks midagi mõikama. Ma saan aru, Mari, millel sa viitad, aga põhimõtteliselt ei olnud. Ei olnud ka nõukogude ajal niimoodi, et oli valida selle vahel, et kas ma ehitan nagu pesakast ühesõnaga või tegelen näiteks kunstik. No ikka oli. Sa tahad öelda, et valikud olid nii väiksed ja kõik kogu energia inimeste nagu selline loomenergia läks nagu kahte asja. Nüüd on neid asju nagu lõpmatu arv. Ja nüüd me peame ootama kannatlikult, millal see aeg läheb piisavalt paksuks, et me saaksime sellest nagu probleemist jagu. Me ei pea ootama kannatlikult, me peame iga üks selles, mis me teeme, andma nagu oma panuse, et see võimalikult kiiresti juhtuks juhul, kui me tahame ellu jääda. Ja mina esiklikult arvan, et need muutused, mis toimusid nõukogude ajal Eestis kunstis, olid tegelikult võrreldes varasemaga täpselt sama suured, mis on nüüd toimunud. Et üleminek op-op kunstile, abstraktsionismile, slaidimaalile, postimpressionismi baasilt oli kindlasti täpselt sama suur murrang. Ja noh, teatavasti oli Nõukogude Eesti kunst, Nõukogude Liidus üks progressiivsemaid, et need kunstnikud siin, kes on praeguseks 70-aastaste põlvukond, kes eksponeerisid oma töid kunsti hoones kõigis mainstream galeriides ja suhtlesid ühtlasi nõukogude undergroundiga, nagu Jankilevskid ja Kabakovid, kes ei saanud ametliku teed pidi ennast üldse eksponeerida. Et see oligi nagu meie lääs, nash saapad. Et Eesti kunst oli väga privilegeeritud positsioonis ja oli selline nagu kahetine privilegeeritud olukord, et ühelt poolt see sama kunst, mis oli põrandal Moskvas ja Leningradis, seda võis siin avalikult näidata, need inimesed olid tunnustatud, neil tehti muuseumi oste. Ja teiselt poolt neil olid nagu kinnit,
tagatud töötingimused. Kas see, et nõukogude ajal need bussitäijad inimesi kolhoosikeskustest tulid kunstihoonesse näitust vaatama, tegelikult see kunst oli neile sama harjumatu loomulikult, kui et, see, mis praegu tehakse võrreldes sellega, mis praegu ei käi tegi arrak. Probleem on ka, mis kusse bussid on ammu juba vana rauda viidud, et nagu me ei ole mõtet nagu viidata mingisugusele nagu nõuka ajal, vaat teeme mingitele aegadele, eks ole, või mingisugusele kultuurikihi õhukesele haridusele puudujääkidel. Mingisugune hala selle üle, et kuidas nagu ikka kõik on nagu süüdi või taak. See ei ole hala, see ei mingisuguses... ole süüdistamine. See on lihtsalt olukorra mõtestamine. Olukorra fikseerimine. See on see mõtestamine, mis on see kõige selline labasem ja lihtsam. Et tänase sotsiaalse kunsti teemalise vestlusringi lõpetuseks siit Polumeri katusaiast ma annaks veel iga ühele korraks sõna, et nad saaksid oma hingelt öelda midagi, mis jäi seni ütlemata. Või mis järelduseni nad jõudsid. Kas nad muutsid oma seisukohta või siis pigem meid endale veel rohkem kindlaks? Ma tahaks lõpetuseks öelda seda, et ma olen väga õnnelik selle üle, et kunstil on see ambitsioon olla sotsiaalne. Ja selles mõttes tänud ka Taaniale ja Kristiina Normanile, keda on küll palju kritiseeritud. Aga see soov ise enesest saada dialoogi, mitte olla üksi kusagil kinnises ruumis, on minu arust väga tänuväärne, nii et väga hea teema, ma arvan, selleks saateks. Tanja? Ma tahan öelda seda, et käigu näitustele tuleb ennast harida, tuleb ennast kurssi viia ja siis saab aga paljudest asjadest paremini aru. Mori? Minu meelest oleks vaja, et sotsiaalselt kunsti oleks vähem, aga parem. Marko? Endiselt ei saa aru, mis asi on sotsiaalne kunst, kuna minu jaoks on igasugune kunst absoluutselt sotsiaalne. Ei ole mõtet vahtida taba, ja küll korraks võib pilgu visata taba peale, aga tuleb vaadata võtma järele. Et siis, et küsida, kui ei õnnestu nagu, ühesuguse öelda, küsimusega lahendada, lihtsalt sa jäädki seda küsimust kordama, siis tuleks muuta küsimuse nurka, et muud midagi. Kunst on sotsiaalne? Tahame seda või mitte? Mulle omalt poolt tundub, et selle asemel, et öelda, et kogu kunst on igal juhul sotsiaalne, mulle meeldib rohkem mõte, et parimatel hetkedel igasugune kunst on ka sotsiaalne. Ja et ma arvan, et kunstile on väga halvasti mõjunud see mõtlemisviisi kultiveerimine, et kõik on suhteline, me ei tohi kunsti jaotada heaks ja halvaks, et kriteerium ei ole. Et mina arvan, et Mari artikli üks suuri pluss oli see, et astus just sellele üleüldisele ambivalentsusele vastu. Jätkame samuti vestlusega kunstikonteineri galeris Mari Prekupi näitusel ajamasin. Mari Prekup on noor maali- ja graafikaharidusega kunstnik, kelle esimene suurem näitus on hoopis installatsioonikunst. Mari on ehitanud suurendatud koopia oma lapsepõlve magamistoast ning tema näitus tegeleb lapse hirmudega ja samuti üleskasvamisega mõnes mõttes ebatraditsioonilises perekonnas. Eesti õludes ei ole usu leidmine väga tavaline asi. Ma ei tea, kas see päris nii on, et Eestis on just väga palju usklike ja väga palju ebausku. Ja, no see võib-olla tõesti sellainen leige luterlus, mille peetakse Eestil luterliseks riiguks, ei vasta just tõele, aga usklike minu mõelest ikka kamaluga. Minu mõelest Eesti ei ole luterlik riik isegi. Et on luterlik on see, et saaks abielude kirikus, eks ole, aga... 15% Eesti elanikkonnast kuulub ükskõik millisesse kirikusse. See on äärmiselt vähe, see on Euroopa kõige madalam number. Samas kõik teavad, et juuksed lõigatakse noorgu ajal ja igasugused mõnusad ebausud on väga populaarsed ja selline vaimne maailmapilt on ikka sisse süstitud, et see ateism on, puhtaid ateismi ma arvan, et leiab täpselt nagu sama vähe kui nüüd väga tõsiusklik kristlasi näiteks. Et üldiselt ma arvan, et need inimesed, kes on meil siis need ebareligioossed, on igi mingi mütoloogilise maailmapildiga. Ja sinu taust on teine, et sinu vanemad leidsid usu,
Ja ma saan aru, et see näitus tegeleb ka mõnes mõttes sellega, kuidas vanemad usu läbi oma lapsi ahistavad, kui nii öelda. Ma ei ütleks, et ahistavad. Lihtsalt kontekst on selline, et inimene, kes leiab usu täiskasvanuna ja siis noh, hakkab oma lapsi, püüab ju enda parimate mõtetega kasvatada, ei ole ise kogenud seda religioosselt lapsena üles kasvamist. Ja selles mõttes nagu seda usul seletamist lapsele, kõik seda protseduuri, tal ei ole lapsepõlvest mälust võtta, need seal võivad tekkida väga kummalised momendid. No, et ma näiteks avastasin neljaselt, et ma lähen põrgusse. Et siin ongi, et lapsed võidavad mingid asju tohutult üheselt ja igasugused allekooriad või mingi taussüsteemi, mida vanemad teavad ja kinnud nagu lunastused ja mingid muud asjad, mis seal pagasis on. Ega mina ju neid ei teadnud, et sa saad mingi killu kätte ja siis läheb lahti. Et samamoodi nagu lastega rääkides, et sa kasutad oma iluseid eestikeelseid sõnu, laps just kui saaks aru, aga mis täiskasvanud inimesele kohale jõua on see, et laps ei mõista selle sõna tähendust tegelikuses. Sa loed mingisuguse lõigu piiblist ette, laps kuuleb seda ühte lõiku ja siis on draama. Ja ütleme niimoodi, et täpselt samamoodi, nagu me kohtame igasugused maruusklikke, kes ajavad omal näpuga niimoodi piiblist järgi, et oi, et viskame homod kividega surnuks, eks ole, kuigi see lõik on peale seda, et jänese liha ei tohi süüa. Ongi nagu täpselt sugune lapsik mõtlemine, et sa võtad nagu ühe rea ja siis on elu läbi. Et ma arvan, et siin on nagu võibolla selles mõttes ahistab religioon just nagu pigem sellise mentaalsusega inimesi. Et su isa on preester, ja. Aga su vanemad tegelesid hoopis millegi muuga, mis on ka mõnes mõttes ütleme, et müstiline või religioosne praktika ennem seda, kui nad selle usu leidsid. Ja nad on mõlemad lõpetanud kunstiakadeemia ja 70-ndate lõpul ja 80-ndate algusel oli seal igasuguseid esoteerilisi liikumisi, et hästi huvitatud oldi müstitsismist ja noh, taldriku keerutamised nii kui nii, just vaimudega suhtlemised ja asjad, et ka nemad nagu olid väga nagu või kuidas seda öelda jutumärkides haritud siis sellel vaimsel teemal. Väga palju on tegeldud lapsepõlve teemaga ja mulle meeldis üks kommentaar su näitusele, mis oli umbes selline, et väga paljud tegelevad selle teemaga isegi tüütuseni, aga see on üks väheseid tõesti jõulisi ülesastumisi. Et see on võibolla üldistatum ja noh, ka lihtsalt muljetavaldavam, kui siia ruumi sisse astud, et sa tegid kui palju suurema koopia? 1,72. Ja see kannab seda eesmärki, et kui sa astud siia ruumi, sa oleksid nagu kui vana laps. No olenevalt kasvust, et mina olen viiene, sa oled äkki kuuene. Meesterahvas võib olla vau, ma ei tea, koolimineku ajas. Et see sõltub ja su enda pikkusest. Aga noh, et mina natuke alla 1,60 pikkune, siis 5-aastane. Et ma olen siin näitusel püüdnud luua lihtsalt sellist lapse emotsiooni, seda enese tunnet. Et kas meil on võimalik kuidagi kunstiga mingite vahenditega mälu niivõrd nagu ergastada, et meil tuleb selline mälupilt, mis sisaldaks endas ka seda enese tunnet, et sa mäletaksid oma emotsioone, mäletaksid need lõhnesid, kuidas sa mõtlesid sellel ajal ja noh, minu arvates ainukene meetod on selleks, et sa saaksid nagu sisse tulla ja kõndida ja ronida ja teha, et päris pildi joonistamine on esiteks liiga isiklik, et see on siis minu tuba. Ta on ka praegu minu tuba, ma pean ju millegi aluseks võtma, aga no, et, nagu teistel lastel ei oleks siis pulgavoodid ja lauda olnud või noh, mingit suvalist nõukakappi. Selles mõttes ta on minu, aga samas ta on nagu üldine. Tead, et tahaks seda mälu saada. Aga lapsepõlves seda, et iga kunstik peab ühel hetkel oma lapsepõlve kätte võtma nagu ka iga inimene. Et eriti praeguses infantiilses maailmas, kus alati vanemad on kõiges süüdi, eks ole. Õune süüdistamine käib, et kui sul on mingi depressioon vanuses 42, siis selle pärast, et kui sa olid neljane, siis su ema ei kallistanud sind piisavalt ja suundis kapsa suppi sööma. Et loomulikult seda enam me peame
lapsepõlvega tegelema, et praegu on ju sama aegselt veel kaks Marko Mäetamme näitust, kus kes tegeleb oma perekonnaga, et aina populaarsemaks muutub, eks ole, oma selline, et ema ma pean tõesti tunnistama, et olen saanud hakkama päris populistliku näitusega. Siin on konkreetne eesmärk mälu ja kuidagi enda jaoks siis lisa ülesanne, et tulenevalt tõesti minu taustast, mis oli väga seotud siis religiooniga ja siis ma, kuidas ma kartsin magama jääda. See magama jäämise hetk, kui sa oled toas juba üksi ja hämar on ja need unejutud ja mis sa oled kuulnud, siis mis minu puhul olid nagu religioosse maitsega. Sinu unejutud olidki see, et su ema luges sulle ette pühakute kannatustest ja märtrisurmast. No seda muulgas ka, aga pühakute elulood. Ja no, kõigepealt oli väike piiblilõik, siis oli pühakute elulood ja siis oli mõm, mõm, karu, jõm. Et selline selline täiuslik trio. Et sa oled siis nagu taas tootnud selle heli taustat, sa loed ise neid samu lugusid sisse sellel näitusel. Ja ühtlasi ma juhin tähelepanu, et see maal, Mari selja taga on vaade tema Lasnamäe lapsepõlve magamistu aknast. Ja me näeme ilusti 62 keskkooli Lasnamäe üldgümnaasium. Eemalt paistab siis Pirita kose, kummitusliku ja väga lendavad taldrikud meelutama teletorniga, mis ma olin veendunud, et on tegelikult UFO. Kas seda, mis sa teed, võib liigitada sotsiaalse kunsti alla? Ma ise ei ole seda küll ühendanud sinna või et ma ei ole leidnud see minu jaoks ikkagi väga selline egoistlik sissepoole vaatav näitus, mitte niivõrd. No üks sotsiaalprojekt on see, et palun inimesed tulge siia ja elandage oma lapsepõlve mälu, et sotsiaalprojekt, et ma tulge, ma aitan teil taastada lapsepõlve kadunud mälestusi, et selles mõttes võib-olla ühendab ära, aga et ise enesest ma ei ole sellega, ma pean nii, noh, kui sotsiaalkunsti mõistega küll vaevanud. No kõsind huvitavad sotsiaalsed teemad kunstis? Huvitavad küll, jah, et ma väga elan kaasa sellele, mis toimub siin ja mujal ja oleks loomulikult väga tore, kui kunstis oleks rohkem head sotsiaalkunsti, aga noh, minu arvamus sotsiaalkunstist on 95% umbes sellest on lauspask, aga see 5%, mis on, et see on tõesti hea, et see, mis sotsiaalkunsti sellest lohutust kuhjast läbi tuleb ja jääb tippu, et see on tõesti suurepärane. Et selles mõttes ma arvan, et sotsiaalkunstist väga hästi.